Tere, mina olen Ingrid Maadvere ja täna tutvume natuke lähemalt sellise keskkonnaga nagu MeniEyes. Et sinna siis saada, selleks on veel teil vaja minna aadressile, mis on siin üleval näha, www.kriips958.ibm.com. See on IBM-i poolt loodud selline tarkvara. Aga kui konto on loodud, siis ei jää muud teha, kui sisse logida. Nii, ja kõigepealt, mida siin siis vaadata saab või mis siin siis on? Et siin on võimalik, siin on mitu osa. Explore on siis uurimiseks. Participate on see, kus mina saan midagi teha. Ja learn more. Siin on siis igasugused sellised küsimused, kui ma tahan midagi rohkem teada saada. Aga vaatame kõigepealt siit siis, mis on teised teinud. Et siis tegi pilt, mida selle keskkonnaga teha saab. Et esimesed ongi siis need visualisatsioonid, mis on tehtud. Tähendab, need on siis inimeste poolt tehtud. Nad on avalikud, kõigile nähtavad. Ja mina võin need siis siin vaadata. Siin on näha, et erinevaid, väga erinevaid diagramme. Ja võtame siit näiteks, siin on mingi world population, võtame selle lahti, vaatame natuke. 7. aprillil on teinud selle, siin on ka autor ja näitab, siis on tehtud selline diagramm, mis näitab, mitu protsenti populatsioonist on siis ülekaalulised. Et siin on siis näha, kus need Ameerika Ühendriikidel on probleeme ja Inglismaal ja nii edasi. Ja mul on siis võimalik seda visualisatsiooni näiteks kommenteerida. Siis mul on võimalik seda jagada kellega, jälgida, et kuidas siis see areng toimub. Ja isegi hinnata, kas mulle meeldib või ei meeldi. Nii, lisaks sellele, et siin on selliseid arvudega loodud visualisatsioone, võimaldab see keskkond luua ka sõnadega. Ma võin mingi teksti võtta ja sellest teha näiteks märksõna pilve. Ja siis arutleda selle üle, et koostöös siin. Siin on võetud nähtavasti mingi tekst, kus on siis väga palju sellist sõna nagu people ja life ja RCA, midagi sellist. Nii, need on need siis valmis asjad, mis on sündinud. Selleks, et need sünniksid, selleks peavad olema andmed. Ja andmed on siin samuti inimeste sisestatud. Siin on nüüd näha siis, kus on siis, mis selle seti nimi on. Ja siis, kes on selle siia annud ja siis millal ta on üles laetud ja kas temaga on siis tehtud ka mingisuguseid visualisatsioone. Siin on mingi, kus on natuke midagi tehtud ka, vaatame, mis siin siis on. Et siin on siis üks selline tabel arvudega antud ja sellest on siis loodud kaks visualisatsiooni ka. Nii et on olemas siis võimalik kasutada juba olevaid andmeid. Siis on siin kommentaaride osa, teemad ja kommentaarid. Siis topic center, see on selline koht, kus on võimalik kokku panna mitu visualisatsiooni või siis mitu andmete kogu ja siis liikmeid samamoodi. Nii palju kui vaja, et ma loon nagu sellise mõnes mõttes nagu kogukonna, et siin on nüüd näha, et siin on vestlused, siis need, mis visualisatsioonid, mis on loodud ja millised andmekogud on siis sellel grupil. Aga nii palju siis üldiselt sellest keskkonnast.